Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini saya akan memberikan tutorial cara menambahkan atau upgrade RAM ya untuk laptop. Di sini saya baru membeli laptop second. Di sini mereknya Lenovo. Kalau nggak salah itu tipenya IdeaPad 110. IdeaPad 110 seri, kalau nggak salah itu serinya 110 strip 15115 IBR. Layarnya sih gede ya, besar ya, dia 15,5 inci gitu layarnya. Nah, di sini spek yang tertera sih dia memakai prosesornya Intel Celeron dengan kapasitas RAM-nya itu 2 GB dan harddisknya 500 GB. Ya, kita cek dulu kondisinya. Ya, layarnya cukup besar. Kita coba masuk ke tampilan. Kita masuk ke tampilannya ya, ini lumayan bekas ya hitungannya ya. Kita bisa cek dulu dari kondisi fisik sih ya, lumayan masih bagus ya, sekitar 70-80%. Kita coba masuk ke sistem dulu. Nah, kita cek spesifikasinya, kita ketik DXD dia. Sini memakai operasi Windowsnya itu Windows 10. Nah, ini kita udah muncul di sini. Tipenya itu Lenovo, sistem model 80T7. Nah, memori RAM-nya itu 2 GB ya. 2 GB. Untuk seri displaynya standar. Oke, jadi di sini saya sudah membeli RAM. Kita jajal untuk upgrade ya RAM-nya. Saya membeli RAM 2 GB seri DDR3 ya. Rencana saya pengen tanam di dalam, pengen upgrade lah biar jadi RAM-nya itu jadi 4 GB. Oke, kita mulai ya. Kita gimana caranya? Kita matikan dulu komputernya, nanti kita bongkar casing belakangnya ya untuk seri laptop ini. Oke, kita bongkar dulu boardnya. Semua harus sudah terbuka ya boardnya ya. Oke, sudah kebuka semua boardnya. Kita buka.
share baut 3. Oke, casing sudah kita buka. Nah, ini mesinnya ya teman-teman. Kawan, mesinnya. Nah, di sini mainboardnya beda ya teman-teman. Mainboardnya dia kecil. Mainboardnya kecil. Jadi ini untuk RAM kemungkinan itu tidak ada slot RAM-nya. Jadi kemungkinan RAM-nya ini onboard atau mungkin ditanam di dalam mainboardnya. Jadi untuk seri-seri laptop yang sekarang ya hitungannya kemungkinan itu ya mainboardnya itu ya kecil-kecil seperti ini, hampir seperti handphone ya. Jadi untuk RAM dan prosesornya itu ya sudah ditanam. Intinya tidak ada slot RAM di dalam mainboard ini. Jadi tidak bisa upgrade untuk RAM-nya. Fix, ini tidak bisa di-upgrade ya, karena RAM-nya sudah tertanam seperti RAM-nya handphone. Jadi ya, kita tidak bisa menambah RAM di sini, hanya bisa di-upgrade itu hanya bisa diganti itu untuk harddisknya ya, harddisknya saja. Nah, baterainya juga seperti ini tanam. Jadi fix laptop ini bawaan pabriknya itu sudah tertanam RAM 2 GB ya, jadi tidak bisa di-upgrade. Tapi ya tidak tahu untuk seri-seri yang lainnya yang di atasnya. Nah, tapi untuk seri tipe Lenovo IdeaPad 1110 tipe 15 IBR ya, RAM-nya itu 2 GB dan sudah ditanam di dalam mainboardnya ini. Oke. Nah, ini fix sudah tidak bisa di-upgrade lagi. Jadi ya dari sananya. Oke, sekian tutorial dari saya ya. Nanti saya tutup kembali nih. Sekian tutorial dari saya. Nah, semoga bermanfaat ya, kita saling bantu sharing. Jadi untuk membeli laptop ya kita harus lihat dulu spesifikasinya, bisa di-upgrade atau tidak. Jangan sampai kita sudah membeli RAM akhirnya tidak terpakai. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.